تقدم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحبه أجمعين ومن تسنى بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Manga pagari ami, giyoto i maana niyan oto di kapamagosay sii ko aya maana a faraid. Aya pamagosay tano ko mipos, so aya maana niyan a faraid, so ashabun nisf, so kirk ko, aya maana niyan a one half, sii ko aya maana niyan a tamok. Aya pagosay tano so paganay na so zawj, aya pagosay tano so bint, aya pagosay tano so bintul ibn, aya pagosay tano so shaqiqa. Lambaw na so ikalima. Aya maana niyan na ukht li ab. O pagingga niyo, makoribi niyo kita mipos a video. Ilay niyo manga so zawj na paganay na isa mambo i sharat, aya piyakiarrange iyan. So bint na ikadowa na dowa mambo i sharat. Isa mambo so bintul ibn na ikatlo na tlo i sharat. So bint, ukht shaqiqa na ikapat na pat i sharat. Giya mambo. Giya so pat o kowan, aya maana mipos a episode. Ikalima, a pakowa ko nisf na so al-ukht li ab. Na ikalima na lima mambo i sharat. Isa, dowa, tlo, pat, lima. Para malbod a kilangag niyo ron. Na ilay niyo. So ukht li ab na pakakowa sa nisf mambo. Kapakowa niyan sa nisf, na adn a shurut, adn a sharat iyan na lima. Paganay ron na kinanglan na adam wujud mu'assib laha. Kinanglan na da mambo oyagoyag a pakata'sib sii ko maana ukht li ab. Aya pakata'sib ko ukht li ab na so akhun li ab. Ikadowa, na da ba, adam wujud mumathilatin laha. Da ba maoyagoyag a datar o ukht li ab. So pd a manga ulama na tig iran na adam wujud musharikatin. Na datar oto. Maana adam wujud mumathila, adam wujud al-mumathila. Maana da ba mumathila, adam wujud mumathilatin. Na pangatap a mumathila na so lagid iyan, ukht li ab. Aya maana niyan na miyadowa siran na ukht li ab. Odi na miyatlo, miyapat, lima, sa pakadakdakl iran. Ikatlo, na adam wujud al-far' al-warith mutlaqan. Kinanglan na da far'ul warith a paka, maana niyan na oyagoyag. Ikapat na kailangan da maoyagoyag a aslul warith, dhakar. Na pagosay tano so aslul warith, so ab, abul ab, taman a paporpor iran. Adam wujudul ashiqa, kinanglan na da oyagoyag ko manga pagari o miyawapat sa ama ago ina a manga mama, antaa ka manga pagari niyan sa pagari sa ama ina a manga babay niyan. Na ibarat, sample. Ukht li ab, ikhwa li ab, bint. Ilay tano. So, ukht li ab, adn a mu'assib, adn a mu'assibun. Kapita na kailangan na da ba on mu'assib. Adn a mu'assib siya, o da. Adn a akhun li ab. Ilay tano. Adn a ba matag isa-isa ka akhun li, ikhwa li ab. Aya kadakdakl, ikhwa li ab. Na maana niyan na manga pagari a mama sa ama. Na samanoto na asaba skaniyan, aya pagosay tano sa asaba o. Na khakowa iran na asaba, dowa siran. So bint, aya kowa tano ko mipos pn, so bint, so bint. Adn a mu'assib da, adn a mumathila da, na khakowa bint na, kakowa so bint sa nisf. Na pira aslul mas'ala? Ithnayn. Na pira ko bint? Isa. Na so lang pira laba ko tamok? Isa. Na rkano, no? Ukht li ab ago so ikhwa li ab. Na ibarat pn, ikadowa ibarat na ukht li ab, ukht li ab, zawj. Ilay tano. Kapakowa niyan sa nisf, na kailangan na da ba mu'assib. Adn a mu'assib siya? Na da. Adam wujudul mumathila, da ba niyan datar. Adn a oyagoyag a datar iyan, na adn a dowa timan, katii, ukht li ab, ukht li ab, miyadowa siran. Na di pakakowa sa nisf. Antonaa i khakowa iran? A khakowa iran, insha Allah, na pngadin tano imanto, maga tano. Na khakowa iran na thuluthan, two third. Na so zawj, na khakowa o zawj na nisf. Maana oto ka da far'ul warith. Aya aslul mas'ala. Aya aslul mas'ala tano na pira? Aya aslul mas'ala na six. Aya aslul mas'ala na six, aslul mas'ala. Aya three times two, tabayun. Samanoto, aya rkon o ikhwa li, giya dowa kataw, two third na six times three, six divided by three, four times two, eight. Na so zawj, six divided by two, three times one equals to three. Pira lamba on? 8, 9, 10, 11. Na lamba on na isa. Na lamba on na isa, na siya na ko salakaw na bandingan na giyanan i maana niyan na magibagi ako tamok iran. Ibarat pn na ukht li ab, akh li, ukht li ab, ibn. Lani. Adn a mu'assib, adn a maoyagoyag a mu'assib. Adn a maoyagoyag a mu'assib. Adn a iyo, alitan, oh. Tagontan ron na zawj. Na adn a mu'assib. Na pakata'asib ko ukht li ab, da bo akh li ab, da bo pakata'asib. Adn a mumathila, aya maana niyan na ukht li ab. Ana da, skaniyan bo isa-isa, da ba niyan lagid. Adn a far'ul warith mutlaqan, aya maana far'ul warith mutlaqan, na babay antaa ka mama a far'ul warith. Adn, adn saya, ana kati adn. Na pakakowa sa nisf, di pakakowa sa nisf. Na antonaa i khakowa niyan? Da ba niyan khakowa. Da ba niyan khakowa. Na so zawj, ana far'ul warith, adn ustad, ibn. Na khakowa niyan na rubu'. Ustad, giyanan rubu'. Ino na rubu'? Ay, da ba tano pakakowa na mapagosay tano bo. So ibn. Asaba. Khapakay na makaisa rkano. Ustad, ino di pakakowa? Na giya dn a bagan iyan a khakowa niyan, ilay niyo. So ukht li ab na pakakowa sa asaba ko miyapagosay tano, opama ko adn a pagari niyan a mama, akh li ab, sii ko asaba bil ghayr. Odi na pakakowa sa asaba ma'al ghayr, opama ko adn a bint, lagid a bint. Na so nisf, adn a nisf, pakakowa sa nisf, di pakakowa sa nisf, a giya na ibn. Na khakowa tano bo thuluthan na di iyan khakowa. Na samanoto, na da ba niyan khakowa. Aya pokas skaniyan. Na aslul mas'ala na pira? Aslul mas'ala na 4. Aslul mas'ala na 4. So zawj na isa, lambaw, pira lambaw tamok, ko ibn, so ibn na babay o dato, dato. Na basta dato na asaba. Na khakowa niyan na tlo, so lambaw tamok. So ukht li ab na da ba niyan khakowa. Da ba niyan khakowa. Na, panita kiyasabotan oto. Pd sa ibarat. Pd sa ibarat na ukht li ab ago shaqiq. Shaqiq. Ago, kenapa? Zawj. Tana so zawj. Na. Ilay niyo. Ukht li ab, shaqiq, zawj. Ilay niyo. Adn a mu'assib, da bo mu'assib, da bo akh li ab. Adn a mumathila, da bo mumathila, da bo ukht li ab. Skaniyan bo. Adn a far'ul warith, da bo far'ul warith. Adn a aslul warith dhakar, da bo aslul warith dhakar, da bo aba, da bo ada aba, awn ab, antaa ka jadd. Adn a ashiqqa, aya maana ashiqqa na plural o, jam' o shaqiq. Adn a oyagoyag a manga pagari o miyatay a loks on sa ama ago ina. Ago manga pagari niyan a babay a loks on sa ama ago ina. Na adn ustad, kataya. Na kataya skaniyan. Kataya. Antonaa i khakowa sa ukht li ab, pakakowa sa nisf, odi di pakakowa. Antonaa i khakowa niyan, da. Da ba niyan khakowa. Antonaa i khakowa o shaqiq, aya khakowa o shaqiq na asaba. So shaqiq, dato o bai, dato, na asaba. Asaba. So zawj, adn a far'ul warith, da. Khakowa niyan na nisf. Aslul mas'ala na ithnayn, two. Na giya na da ba niyan khakowa. So zawj na isa. Pira lambaw tamok? Khakowa o shaqiq, isa. Khakowa o shaqiq. Na, last a ibarat. Last a ibarat. Ukht li ab. Abul ab. Ago am. Ano di niyo, so khakowa tano na sold akn on. Na, ukht li ab, adn a mu'assib, da ba mu'assib. Da ba san akh li ab. Adn a mumathila, da ba mumathila. Adn a far'ul warith, da bo far'ul warith. Adn a aslul warith dhakar, adn a aslul warith dhakar, adn abul ab. Aya skaniyan, na pakakowa sa nisf, odi di pakakowa. Antonaa i khakowa niyan? Da ba niyan khakowa. Na, so ab, dato o bai, dato ustad. Na asaba. So am, dato o bai, na dato, na asaba mambo, na di khapakay ba doon makakowa sa asaba. Isa bo, na di pakakowa kiran, so ab ka mas marani ko jiha. Kaya na obo na gina umuma na pakakowa sa asaba. Si am, na da ba niyan khakowa. Samanoto, na siya rami miyalamba, Na so langon o tamok, na o koma ko sa tamok, a pmbagi na langon ko ab. Langon ko ab ka, di ka pagira so miyalambi sa tamok. Ada ba niyan pd, na sa pakiya langon so, maana niyan na tamok. Na, paling kami ka, ray bagi ngaya, di pamagosay. Na. Oriyan iyan, ino makatas na bandingan tano. Oriyan iyan na ashabu thuluthayn, so kirk ko two third. So kirk ko two third. So kirk ko two third na pat is so banatul ibn, shaqaiq, ago so akhawat li'ab. Aya kalabod-labod aya, giyangkaya thuluthayn. Opama ko, pamikiran iyo, focus kano bo. Giyangkaya banat, na sadn sa, ilay niyo man so nisf, so nisf, bint, na pira i sarat? Dowa. Na giyanan na dowa. Aya bo midaan o sarat, ilay niyo. Aya bo midaan o sarat sii ko nisf a bint ago so banat, na giyangkaya wujud. Giyangkaya wujud. Ilay niyo, wujud. So langon o, maana niyan na adam mumathila, sa bint, langon so bint, so bint, so bint na pakawa sa nisf. Ilay niyo, ribi niyo bo, so bint na pakawa sa nisf, sarat iyan na adam muwasibu laha. Ikadowa pakawa niyan na adam wujudul mumathila. Na giyoto a adam wujudul mumathila, na khabaloy tano na wujud. Wujud mumathilatin aw musharikatin lahunna. Na, aya kapakawa o banat, kailangan na madakl siran. So bint na isa-isa, giya na banat, aya kadakdakl, dowa taman sa pakadakdakl iran. So aya kapakawa iran sa thuluthayn, two third. Kinanglan na da ba mawiyawig a mu'assib lahunna. Antaa i pakata'asib sii ko banat, miyapagosay tano. So ibn, aya pakata'asib kiran na so ibn, sa kapakadakdakl iran. Wujudul mumathila aw musharika, kinanglan na adn a wiyawig a datar iyan o bint, maana bint ago bint. Lagid miyadakdakl, banat, datar-datar siran. Musharika, pd sii di so manga ulama, na di kami tero sa mumathila, na di tero sa musharika, na datar dn anan. Aya maana musharika, aya maana niyan na mipmbagi niyan sii ko, maana niyan na, maana bagi na thuluthayn. Aya maana oto, ilay niyo. Aya pangatapan sa giya mumathila na so bint. Isa taman sa pakadakdakl iran. Sample. Bintun. Bintun. Zawj. Bintun, zawj. Ilay na bintun, bintun, zawj. So bint, adn a mu'assib, da ba mu'assib. Da ba ibn. Adn a mumathila, adn, kaoto, bint, miyadowa, dowa timan. Basta na, dowa na mumathila, datar siran na mumathila, bint, bint. Na pakawa siran sa nisf, di siran pakawa sa nisf. Di bo roo pagan siran aya, giya. Na pamimikiran a dn antonaa i manga bagi na khakowa o bint. Paganay khakowa o ustadh o bagi na bint na nisf. Na nisf, pngoda mo nisf. So bint, pakawa sa nisf, litan, na mu'assib, adn a mu'assib. Adn a mumathila, adn a mumathila. Adn a di pakawa sa nisf, ustadh. Antonaa i khakowa niyan? Na thuluthayn. Kapakawa niyan thuluthayn, na kinanglan na adn a mumathila. Imanto adn a mumathila, adn bint, bint. Antonaa i khakowa niyan? Giya khakowa niyan na giya thuluthayn. Okay, aya khakowa iran na dowa. Bagi siran ono. Bagi siran o two third. So zawj, adn a far'ul warith. Adn, kataya, miyakowa tano so zawj, na khakowa niyan na rubu', na mapagosay tano bo iyan pakawa sa rubu'. Asal masala na pira? So, mabasa ko, so langon i khabagi akn a example, na so, maana niyan na kokon ko miyaona kiyapangalitan, mipsold ako para di kalipatan. So, asal masala na 3 times 2, 3 times 4 na 12, tabayun anan. Na, taman oto. Na, so, bintul, bint, na khakowa iran na 12 divided by 3 na 4 times 3 equals 8. Okay na, dowa siran, no? So, zawj na 3. Pira i lamba ko tamok? Isa. Na, naosayan sa na. Maana niyan na matatndo. Na, ibarat. Ibarat iyan man na bint. Ago bint. Ago ibn. Ago zawj. Ilay niyo. Ago, maana tabda isa, am, kowan, shaqiq, ibarat iyan, shaqiq. Ilay niyo. Bint, bint, ibn, zawj, shaqiq. So bint, adn a mu'assib. Ilay tano, para makawa sa thuluthayn. Na madi, na madi mu'assib. Ano sa da mu'assib, ibn? Adn kataya, ibn. Adn a mu'assib iyan, kataya. Adn a mu'assib iyan, ano. Na pakawa sa thuluthayn. Di pakawa sa thuluthayn. Antonaa i khakowa niyan, miyakowa tano ko maana miyaona video, so asaba. Basta so bint na maoyag so ibn, na khakowa iran na datar-datar siran ko asaba. Bagi-bagi na so asaba, Lidh-dhakari mithlu hadhil unthayayn. So zawj, ana far'ul warith adn a titlo timaman na khakowa niyan na rubu'. So shaqiq, dato o bai, dato, na asaba. Ogaid na di mas mabagr. So bunuwa, giyangkai tlo kataw, ogaid na sa ukhuwa, na mas mabagr aya. Na tano i kakowa shaqiq, da ba niyan kakowa, peso niko. Na mas mabagr oto. Na pira aslul mas'ala? Aslul mas'ala tano na pira? Aslul mas'ala na 4. Pira ko zawj? Isa. So shaqiq na da ba niyan kakowa. Na pira labaw tamok? 3. Na pmbagibagi na giya tlo kataw, isa, dowa, tlo. Pmbagibagi niyan na giya 3. Na sa giya kabagibagi ako. Mana tabi so babu at-tashih. Tano ta kiyakaliwanag aya. Na sa tano bo taman na, insha Allah. Na so ba tano bo sii mana bindingan tano. Sii ko pakatalingoma a video, sii tano bo taman na. Panosalam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.